Kardom don marlitum nilimen thari sarunson kathar. Isi kinang sat abirta nang litumapan nang wan pi iklo. Labangso abirta lake karbi Catholic arada tumapan. Nilikidam long tang aparis an lapen nilikidam long tang amonduli anta Charles along mate girja along nitum kardom kardi cepreko lapen lun kilun angdeng ta cepreko. Pinangana monduli ke lunasur kaprek pinangana paris long ke lun kaprek rasenon bangke nitum isi vet akatholik pinaga pod nitum isiat alun se lunangje difudiasis pen tumakuru samu alang liketok alun ati or asur sinitum lunangje devon seta pinangana monduli ke lapukali alun kaprek asur ai long monduli le alun kaprek asur lase lason ke nangnelo nitum ke Catholic arada tuman ke grup A grup B puke abeman tedi lase nitum ke grup A grup B taben tum ke Catholic lot lase karbi Catholic arada tuman ke difudiasis penangkat pitik pi nitum apan ke top pi bangso aluna ati or sin tum lunangji lase non isi kimesen abirta nawan piglo ninga tawar ku charge ignore bangso channel along nangitum subscribe and ignore anote alang nitum lun kilun alang nitum lun ki upload apong tin dan nitum alang notification like ko anote labangso YouTube channel along pen nitum lang dun si charlie dinang ko sining atwar ko nitum YouTube channel along charge ignore anote nitum tag long ignore ko lake original song mate original alun lal tuma rusar jonte mongse kilun ik back lo mase ramjin pen tum bangsa channel long subscribe ka la pen nili channel answer se aprang nat ke pon thek je phan la pen kimesen a video answer se kwan thek je phan on tum nili pantame anam na dom pi pon tha la pen nili channel tame nang tum jer pe jer potum phan share ik tha kardom